Halo guys, Welcome back ke tutorial. karena jangan lupa Lupa untuk subscribe, like, dan share. share ke teman-teman kalian. Ini adalah video pertama dari tutorial kami dalam food tutorial. Dan yang pertama adalah kita akan bikin cheesy baked macaroni dalam 14 langkah mudah. Berikut ini ada bahan-bahannya, yaitu ada keju, bawang putih, tepung terigu, sosis makaroni, susu, telur, butter, daging sapi cincang, dan untuk lebih lengkapnya kalian bisa lihat di description box di bawah. Kita mulai dengan step pertama, yaitu merebus makaroni sampai matang sekitar 8 menit, atau kalian bisa tambahin waktunya pokoknya sampai matang. Sambil menunggu, kita potong-potong keju cheddarnya berbentuk kotak. Ya, jangan terlalu kecil, seukuran segini ya. Sekarang kita akan potong-potong sosisnya berbentuk kotak. Caranya, potong sosis menjadi 2, terus potong lagi jadi 2, jadi ukurannya 1/4 dari sosisnya. Terus kalian potong-potong lagi dari paling ujung, ya ukurannya kira-kira sebesar keju yang tadi ya. Kalau semuanya udah dipotong-potong, kalian campurin keju dan sosisnya ke satu mangkok. Nah, makaroni yang udah matang tadi, kalian tirisin airnya dan taruh di panci yang lumayan besar ya. Karena untuk jumlah bahan-bahan yang segitu banyak, bisa jadi sekitar 30 loyang. Step kelima, tumis bawang putih dan minyak sampai harum. Lalu kalian tambahkan daging sapi cincang. Lalu masak sampai matang, sekitar sampai warnanya agak kecoklat-coklatan. Kalian boleh pakai berbagai macam daging kalau misalnya nggak suka daging sapi, tapi aku rekomendasiin daging sapi karena menurut aku itu yang paling cocok. Kalian juga bisa tambahin lada atau garam supaya sedikit ada rasa dan ada wangi ladanya. Tapi jangan kebanyakan garamnya ya, karena nanti kita masih akan add keju dan garam lagi di adonannya. Step ke-8, kita campurkan makaroni, daging, sosis, dan keju di panci tadi. Terus kalian aduk rata perlahan-lahan aja ya, karena makaroninya bisa hancur. Setelah semuanya diaduk rata, hasilnya akan seperti ini. Kalian tambahkan susu sampai merendam adonan makaroninya. Lalu kalian tambahkan telur yang udah dikocok lepas, sedikit lada, garam, dan kaldu bubuk. Untuk penambahan bumbu-bumbunya kalian bisa sesuai dengan selera sendiri. Dan untuk kaldunya kalian bisa pakai berbagai macam kaldu. Kalau aku sih pakainya kaldu sapi. Kalian bisa juga pakai kaldu ayam atau pakai kaldu jamur. Terus kalau udah, kalian aduk rata ya. Setelah selesai, kita akan persiapkan loyangnya sekitar 30 loyang. Dan kalian isi dengan adonan tadi. Rahasianya itu harus banyak kuahnya, karena kuahnya itu yang enak. Nah, kalian isi dengan rata antara si makaroni dan kuahnya. Setidaknya kuahnya merendam. Tapi kalau mau lebih banyak juga boleh, karena kuahnya enak. Oke, setelah itu kita akan membuat saus putih untuk menambahkan creaminess dari si makaroninya sendiri. Kalian lelehkan butter dalam api yang cukup besar supaya cepat melelehnya. Dan kalian aduk-aduk supaya lebih cepat lagi. Oke, setelah selesai, ya udah lumayan meleleh. Kalian tambahkan tepung sedikit demi sedikit dan apinya dikecilin ya. Jadi tepungnya itu nggak gosong. Kalian aduk rata sama butter. Terus kalau udah, kalian tambahkan susu sedikit demi sedikit. Kalau misalnya susunya mulai habis atau mulai mengental, kalian tambahin aja sampai semua tepungnya rata dan matang. Kalau
Kalau udah matang jadinya kayak gini, lumayan kental ya. Dan ini tuh gunanya cuma buat menambahkan creaminess-nya dari si cheesy baked macaroni ini. Kalian tuangkan si saus putihnya ini ke setiap loyang sekitar 1-1,5 sendok teh dan diratakan. Nah, kalau udah, kalian bisa kukus makaroninya sekitar 15 menit atau kalau belum matang, kalian kukus terus aja pokoknya sampai matang. Dan ada 2 cara. Kalian bisa taruh dulu saus kejunya terus baru kalian kukus kayak di sini, atau kalian kukus dulu baru tambahkan saus kejunya. Dan sekarang sambil menunggu, kita akan memarut keju quick meltnya. Nah, kuncinya keju quick melt ini lumayan asin. Kalian bisa ganti pakai mozzarella atau berbagai macam keju lain yang mungkin mudah untuk meleleh ya. Nah, kalian add si keju quick meltnya ini secukupnya aja karena dia lumayan asin. Dan kalian taburin rata aja. Dan setelah ini kita akan bake makaroninya di oven. Nah, suhunya sedang aja, apinya atas bawah, atau kalau misalnya, kalau aku sekitar ya 5 menitan aja sih. Kalau misalnya masih belum ke-chart yang keju atasnya belum sampai golden brown, kalian bisa panggang lagi tapi pakai api atas aja, karena gunanya si panggang oven ini cuman buat mendapatkan crust keju yang kayak begini. Nah, kejunya ini tuh bener-bener harus dapat yang golden brown yang bener-bener bagus banget warnanya. Karena itu bisa bikin rasanya tuh lebih enak dan bagus juga kan kalau misalnya kalian foto masukin ke sosial media. Untuk full review dari baked macaroni ini, kalian bisa lihat di short video yang udah aku bikin mungkin beberapa bulan atau beberapa minggu yang lalu. Pada saat kalian menusukkan sendok di makaroni itu, terdapat 3 lapis kelezatan dari keju quick melt, saus putih, dan makaroninya. Makanya telah menyaksikan video kali ini, jangan lupa untuk subscribe, like, dan share, dan saksikan video lainnya. Bye-bye!